i sobie to przeanalizować pomału. Wtedy można wyciągnąć bardzo dużo ciekawych rzeczy. Dobra, to jedźmy po kolei. Xbox, dobra. EA. To tak, to wiem. DICE to też wiemy. O, i tu jest pierwsze, że żołnierz prawdopodobnie... Znaczy niby to, co on ma w ręce, to jest austriacka jakaś tam maczuga okopowa i on nią bije prawdopodobnie żołnierza brytyjskiego, no tak mi się wydaje. Wali go po ryju. Niemiec bije Anglika. No, na to wychodzi. Mało tego, dobija. To jest w ogóle, rzekomo oni się chwalą, że to jest wszystko na silniku gry. Znaczy, no, to jest do uwierzenia, tylko to, że to jest na silniku gry, to jest właśnie błędne rozumowanie. To, że to jest na silniku gry, to jeszcze nie znaczy, że ta gra tak będzie wyglądała. No, to jest całkiem co innego. No ale no, tam w tle Zeppelin sobie leci i spoko. I łozdupił mu łeb. Także będzie bicie po kasku. Tu mamy jakąś pustynię. I tutaj, moi drodzy, jadą jakieś... Tak, co to jest koń. Płotka z Wiedźmina może to być, ale Pieron wie. I jakiś Tatarczyn. Znaczy Turczyn może. Raczej. Z szablą. I Turczyn ma na pysku jakieś tatuaże takie. O. Może będzie można kustomizacyjne robić ryje sobie. W sensie, że wiecie, jak były kamuflaże w poprzednich, to tu będzie można sobie na pysk robić jakieś takie mazy, no nie wiem. No i on jedzie, no i jedzie. Scarification, tak. O! Tutaj mamy fligry. Dwupłatowce. To się dzieje gdzieś... To jest gdzieś w Europie, najprawdopodobniej zachodniej. Ja myślałem, że to jest wyspa, ale nie. Tutaj są pola. Tutaj jakaś wioska, tu jakieś chyba rzeka płynie. To gdzieś będzie Francja prawdopodobnie. Coś takiego, no. Można założyć, że to będzie Francja. Że to była babka, tak? No to babka, dobra, okej. I on tu strzela z dwupłatowca. Tam na dole był. O, i tu się tłuką. Jest Zeppelin. I tu się pierą... Kto? No, patrząc na hełmy i na umundurowanie, tłuką się Niemcy z Anglikami. Na saperki. Na pewno, znaczy oznaczenia nie wiadomo, czy będą flagi takie, jakie były autentycznie. Nie wiem, moi państwo. Ale jest dużo tych motywów w ogóle walki wręcz, nie? To już jest drugi raz w 16 sekundzie. Także można założyć, że będzie tej walki wręcz dużo i to fajne. Bo to jest taki motyw w grach FPS-ach, shooterach niewykorzystany za bardzo, także spoko by było. I te na saperki to już w ogóle tak jak to się tam tłukli za pierwszej wojny. Rzeczywiście. No i tu jest w ogóle, ta scena mi się masakrycznie kojarzy ze Star Warsem. Nawet było w Star Warsie w trailerze Battlefronta coś takiego, nie? Że, czy nie w Battlefroncie, czy w trailerze ostatniego filmu, że oni tam między tymi jak to się nazywa? Nie kamieniołomy, tylko kurde... Nie kamieniołomy... Kaniony! Kaniony, moi drodzy, kaniony właśnie, o. I że oni między tymi kanionami i to była taka podobna scena, że oni tam tymi stateczkami takimi tam bzium, nie? I to mi się strasznie w ogóle skojarzyło jakoś tak ze Star Warsem właśnie. No i się łozdupiają. Nie wiadomo, gdzie to jest w sumie. Aniony, katyjony, tak. No i on się tu rozdupia o jakąś wieżę, wiatrak taki. Wiatraki to... Gdzie są wiatraki? W Holandii. Ale mogą być też wszędzie indziej. Także to jest...
Ale tutaj, tu jest żołnierz. To jest żołnierz niemiecki chyba. Młyn w zasadzie, tak, młyn. Dokładnie, młyn. Tu jest niemiecki żołnierz chyba. No i się kulo. Tu jest pan w czołgu, on przeciepuje jakąś wajchę. Jarok zasłania, a to sorry. Już to wyłączę. O. Wróć do tego Niemca. Ojej, to przesadziłem, przepraszam. O, my dopiero byli gdzieś tutaj. Tutaj to było. No i to tu dupło. I tu jest prawdopodobnie Anglik, patrząc na hełm. Znaczy no Brytyjczyk. I tutaj. To jest Niemiec chyba, nie? W czapce takiej. Mieli Niemcy takie czapki z takimi czerwonymi obwolutami. Tak mi się wydaje. Czy to może być Niemiec? Możliwe. Niemiec, no. Mam, wiem. Prusak. O, to już nie wchodźmy w detale. Turek, tak. No, tu pan przeciepuje wajchę. I tu jest... to jest w ogóle ciekawe. Bo ten pan, co tu wydupia przed tym czołgiem, to on normalnie wygląda jak niemiecki żołnierz z II wojny. Nie? Ten tutaj ma taki hełm i tak w ogóle dziwne. No i tutaj biegnie jakiś... Tę kamerkę w ogóle przerzucić, może tak, o. Tutaj biegnie jakiś stalker. Kurde, on mi się kojarzy z jakimś stalkerem. Gazmaska, jakaś kapuca. No, jadą konie. Niekoniecznie po betonie. Na koniach Turczyny. Wspaniałe stulecie. Przecież to jest I wojna światowa. No, faktycznie. To jest hełm korkowy do tropików. A, dobra. I tu jest akcja, że ktoś wparza, jakiś Turczyn chyba. W swoich koloniach. Aha, że to może być w Afryce. No, jest opcja. No to tak wygląda w sumie. Tutaj jest jakiś Turczyn, ma szmatę na głowie i on wpada do jakiegoś pałacu i tam biegnie i strzela. O, i to też mi się kojarzy jakoś z Battlefrontem. Tutaj mamy jakiś taki las. Krzyży. I tutaj pan strzela z... Zapomniałem jak się ten karabin nazywał, w każdym razie na pewno ktoś z was wie. I tutaj pada Anglik, a on strzela do Niemca i tu jest destrukcja otoczenia. I tutaj gaz bojowy się rozpyla. Tam wybucha. Graficznie, właśnie, graficznie jakoś tak mi się bardziej kojarzy to z Battlefrontem, jak z BF-em. Tak patrząc na eksplozje, dymy i w ogóle takie efekty, takie mam wrażenie. No i on obleka tutaj gazmaskę, co jest kluczowe. No, a tutaj zaraz na drugim ujęciu jakiś super opancerzony pan, jakieś tutaj na łokietniki, jakieś tutaj ciulstwa, jakąś ma maskę, wali z ciężkiego karabinu. Żołnierze... Ej, to są chyba Francuzi. Co nie jest francuski hełm czasem? Oni jak Francuzi wyglądają trochę. Rycerz. Trochę wyglądał jak postać z Dark Soulsa. Zawisza czarny. Może potomek. To strzelał Niemiec. No najprawdopodobniej. To są Francuzi, tak jak gadałem. Nawet mają karabiny... Jak te karabiny się nazywały? Menlichery? Nie, Menlichery to mieli Włosi, nie? No ale w każdym razie Niemiec strzela, giną Francuzi. Tam w tle jakieś góry i tak dalej. Żołnierz pada. Tutaj spada samolot.
I tu mamy, o, fajnie uchwyciło mapkę. Są góry. To jest śnieg? Nie wiem. Jakaś chatka, no to może być, nie wiem. To może być wszędzie. Ale wygląda fajnie, że będziemy grali szkopami. Znaczy, w singlu to raczej bym nie podejrzewał. Bo to jest... Chociaż... Nie wiem. I tu lecą te czerwone barony. I wybuchają. Tutaj jest balon. Zderzają się. Alpami. Może Alpy. I jedzie czołg. I czołg, jak widać, ma takie mazy tutaj. Znaczy, będzie najprawdopodobniej kustomizacja pojazdów, tak jak była w czwórce. Że tam wiecie, kamuflaże na czołgi i te sprawy. I czołg jedzie. O! I tu ma nawet jakiegoś hopka na koniu. F-71 i jest hopek na koniu jedzie. A w czołgu pewnie Piłsudski z legionami. No, a tutaj są brytyjscy żołnierze w okopie. Mark IV to jest czołg, tak, brytyjski. I tu on tu się wdupia nad ten okop. I przejeżdża. No, i tutaj pali miotaczem ognia. W ogóle ma taką super groźną maskę i tak dalej. I w ogóle postać mi się fes kojarzy z tymi super soldierami z Wolfensteina, jak ktoś gra, wiecie, tum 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 i tak dalej. Że on taki jest super badass groźny, nie? I on miotaczem ognia będzie palił. Atakują swoje okopy. Znaczy, nie swoje, bo to prawdopodobnie tak jak Gwiazda Gada był czołg przejęty przez Niemców. Także wszystko się zgadza. No i on tu pali ogniem, także no wiadomo, pierwsza wojna to będą też miotacze. I jedzie Cuk. Panzerzug. Tutaj, no to wygląda, no to jest raczej Afryka. To raczej nic innego nie może być. Alternatywna wersja pierwszej wojny, no możliwe. Tu jedzie Stalin, tak. To jest ten pociąg z tego. To jest pociąg z Bitwy Warszawskiej. Co tam jechali tam ci Ruscy. Sztaty na Polszu, Warszawu i tak dalej. Suka bliet. Ciekawe w ogóle jaka będzie rola tego pociągu pancernego. Czy będzie można na przykład wsiąść? Czy on tylko będzie na przykład jak taki... Jak był wcześniej ten dupny samolot, wiecie, co się szło spawnować i z niego tam napierdalać. No i tu, a tu płynie jakiś Szlezwik i też nie wiadomo jak to będzie. Czy taki statek, taki niszczyciel, pancernik będzie jako normalna jednostka, tak jak były na przykład czołgi albo łodzie? Mi się wydaje, że nie. Mi się wygląda, że to będzie po prostu pełniło funkcję na przykład takiego spawn pointa. Tak jak właśnie ten samolot wcześniej. Chociaż strzela, to nie wiadomo. I zestrzeliwuje samoloty nawet z tego co widać. Fajna woda. Woda w grach to jest mega ważna rzecz. No i tutaj biegną żołnierze, chyba brytyjscy, bo takie hełmy. I spada fliger i się rozdupcą. I tu jest ładowane działo. No i to żołnierze brytyjscy są. Strzelają sobie z dział. Nie wiadomo, czy to będzie jako... Te działa mogą być, wiecie, tak jak były na przykład działka, te minigany i tak dalej. W na przykład czwórce, nie? Czy te wieżyczki takie wielkie. To może być coś takiego. Tutaj żołnierz zlękniony.
Tu coś jebło i widać tutaj kawałek karabinu z pierwszej osoby. Z lunetą snajperską z boku montowaną, tak śmiesznie. Na Lee Enfieldzie wiem, że się tak montowało lunety, ale to nie jest Lee Enfield. Albo jak moździerz, dokładnie, albo jak moździerz, właśnie. To nie jest Lee Enfield i to też nie jest Mauser chyba. A może Mauser? No, tutaj widzimy... To Polak. To Polak, bo ma wąsy. No, ale wtedy to więcej ludzi nosiło wąsy. Pilot we fligrze. Wylatuje z dymu. Ale spada. Izak, tak. No i tu jest teraz ten pan zlękniony z trailera, co to się wszyscy zastanawiali, na co on się patrzy. Wszyscy się zastanawiali, a się okazuje, że to, moi drodzy, Hindenburg. No a w każdym razie jakiś tam Zeppelin. A tu gdzieś jakieś drzewka, jakiś dworek. Bo tutaj krzewy jakieś, tam widać pałac, coś tam. Jakiś dworek we Francji. Czy coś takiego. No. I on w szoku. Pelerynę ma, czyli to Superman. Spoko. No. Wersal, może Wersal. No i moi drodzy, dowiadujemy się, że gra nazywa się Battlefield 1. Ciekawa nazwa w sumie, bo powiem wam szczerze, że jak ja bym robił BF-a w klimatach I wojny światowej, to nazwałbym go jakoś tak, nie wiem, Battlefield 1914, albo, nie wiem, Battlefield in the Trenches, albo Battlefield, nie wiem, The Great War. Albo tą jedynkę mogli, powiecie, po rzymsku napisać, nie? A zdecydowali się na taki tytuł 1. No i no dobra, no. Battlefield 1914, no coś takiego, no. No i tyle, moi drodzy. To taka moja analiza.